Corona pissutigalugu killilersuinerit timersornerup silarsuaanut sunniuteqarnerluppoq. Nunatsinnimi timersuutini nuna tamakkerlugu aappaagu pissartanngorniuttoqarnissaa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannit qularineqarpoq. Upernaaq ingerlanerani imaat nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerpatsigut, maannakkut qulakkeersinnaanngilarput ingerlanneqarnissaa. Appat Kujataani piumaneqarluartut pillugit Qanoruup naalernerani aamma tujaqarfigissavagut, tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit nunatsinniit nunatsinnullu juullikkunni angalanaveersaarnissaannik Naalakkersuisunit kajumissaarneqaqqipput. Angalanermilu malittarisassat annertunerusumik sapaatip akunnerata tulliani sukaterneqassasut tusagassiortunik katersortitsinermi ullumi oqaatigineqarpoq. Inuit Danmarkimiit nunatsinnut, nunatsinniilluunniit Danmarkimut juullisioriarnissartik pinaveersaartissagaat Naalakkersuisut kajumissaaruteqaqqipput. Katersuuffiusumi nuannaarfiusunillu inuit avissaartinneqarnissaat pineqanngilaq. Kisianniliuna covid-19-ip Kalaallit Nunaannut atuutinnginnissaa pineqartoq. Angalasunullu atatillugu malittarisassanik annertunerusunik killilersuisoqarnissaa naatsorsuutigissagipput, peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Maannakkut nunatsinnut angalanissamut tikinnermullu piumasaqaatit ilanissaat sulissutigileruttorparput. Taanna sapaatip akunnera tulliani tamanna pillugu saqqummiussisaqarumaarpugut. Qanorpiarli killilersuutit sukangatigilissanersut Anna Wangenheimip maanna oqaatigisinnaanngikkallarlugu oqaatigaa. Taanna itinerusumik pulaffigisinnaanngikkallarpara pissutigalugu inatsisitigut suut periarfissaanerit massakkut qulaajarneqarmata. Killilersuutinilli sukaterinerit nutaat qanermut assiaquteqartarnermut ilaatigut tunngassuteqarnerarpai. Danmarkimimi akunnerit kingulliit 24 ingerlanerini tunillatsissimasutut uppernarsarneqartut 1037-upput. Det giver os noget bekymring. Tamanna uagutsinnut ernumalersitsivoq qaammatit tulliuttut eqqarsaatigalugit. Taamaammat Air Greenlandimi timmisartukkut angalanissat allanngortinneqaratarsinnaasut takuspilitsillu aningaasartuutaanngitsumik allanngortinneqarsinnaassasut oqaatigaat. Takuspilitsinik massakkut allanngortitsisoqarsinnaavoq akeqanngitsumik ullumikkumiit atuutilersussamik. Siunnersuutigissavarpullu itinerusumik apeqquteqassagisi taakkununnga tunngatillugu Air Greenlandimut saaffiginniissasasi. Tunillatsissimasup ataatsip angerlarsimaannarnissamut malittarisassat malissimanngimmagit 9000 koruuninik sapaatip akunnerani matumani akiligassinneqarpoq. Allanullu angerlarsimaannarnissamik malinninngitsunik aamma akiligassiisoqarsinnaasoq politiimesteri Bjørn Tannebergip aamma oqaatigaa. Nunatsinni timersuutini nuna tamakkerlugu aappaagu 2021-mi pissartanngorniuttoqarnissaa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata qulakkeersinnaanngilaa. Corona pillugu killilersuinerit sivitsorneqarnissaat ilimagineqarmat pissartanngorniuttoqarnissaa kattuffimmiit qularineqarpoq. Timersuutini ukioq manna pissartanngorniunnerit coronavirusi pissutigalugu unammisoqarsinnaajunnaanngitsiartoq nivissat U15-it februarimi unammersuarput. Ukiortaamili pissartanngorniuttoqarsinnaanissaa suli qularnarpoq. Upernaap ingerlanerani imaat tamakkerlugu pissartanngorniunnerpatsigut, maannakkut qulakkeersinnaanngilarput ingerlanneqarnissaa. Nunarsuatsinni coronavirusip tuniluunera qulartitsinermut tunngaviuvoq. Nunatsinnilu maleruaqqusat januaarip 31-ata tungaanut atuuttut sivitsorneqarnissaat kattuffimmiit naatsorsuutigineqarpoq. Nunarsuarmi nunanut avinnarluni corona ineriartornera takusinnaavarput malillugu suli takorloorsinnaavarput sivikinnerpaamik ukiup affaa suli taakkua aamma eqqoriarsinnaavunga, atuutsinneqassasoq nunatsinni. Illuatungaanilli pisoqassagaluarpat, tassa killilersuinerit qasukkarneqassagaluarpata nunatsinni pissartanngorniuttoqarnissaanut kattuffik piareersimasoq siulittaasup nassuiaatigaa. Piareeqqavugut Aamma kattuffiit assigiinngitsut tamarmik piareeqqapput nuna tamakkerlugu pissartanngorniutinissaminnut. Neriuppungalu aamma taakkua piareersarnerminni aamma taanna attatiinnaramaaraat ukiut naavarput piareeqqallutik nuna tamakkerlugu pissartanngorniunissaq. Coronavirusilli ajornartitsilermalli nunatsinni timersortartut timersornermik soqutiginninnerat appariarsimasoq siulittaasup oqaatigaa. Tassungali kattuffik uniinnarnianngilaq. Allatigummi aaqqiinissamik ujartuipput. Isumaqatigiippugut specialforbundip suleqatigalugu maannakkut naapeqqissasigut coronap nalaani qanoq ililluta timersorneq aallutsinnaavaat, qanoq ililluta nammersoornerat innersuussutigisinnaavaat ingerlanneqarnissaa taanna suliassat tullinnguupput. Coronavirusip ilungersunartorsiortitsinerata Kalaallit Nunaata ineriartornera unikkallartikkaa Danmarkimi Nationalbanken taama nalunaaruteqarpoq. Imaanngilarli nunatta aningaasaqarnera ilungersunartorsiuleriartortoq. Danmarkimi Nationalbankip allaffiani pisortap Søren Bjerregaardip misissuinermi allaatiginnittut pingaarnerit ilagisaat oqarpoq. Ernumangaarnissaq pisariaqanngilaq. Pisortat aningaasartuutaannik qanoq iliornikkut aqutsisoqarsinnaanera inuiaqatigiinnullu atugarissaartitsisumik aningaasaliineq politikkikkut eqqortumik aalajangiinikkut iliuuseqarfigineqarsinnaapput, Søren Bjerregaard KNR-imut oqarpoq. Inuusuttut 161-it 13-it 19-illu akornanni ukiullit siorna naartuersissimasut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani erserpoq. Inuusuttut peqqissumik atoqateqarneq pillugu qanoq ilisimasaqartigippat? Stine Egede IA-meersoq tamanna pillugu atuartut akornanni misissueqqusivoq. Inuusuttut nappaatipilummik tunillanneqarsimasutut nalunaarsukkat amerlassusaat pillugit kisitsisit kingullermik saqqummiussat 2018-imeersuupput. Inuusuttut 1307-it gonorimik, syfilissimik, klamydiamilluunniit tunillanneqarsimasutut nalunaarsorneqarsimasut kisitsisini taakkunani erserpoq. Naalakkersuisut atuartut atoqateqarneq pillugu qanoq ilisimasaqartiginerannik misissuisitsissasut Stine Egedep kissaatigaa. Oqartussat pingaarnertut iliuuseqarfigisassat timitarsiniassammatigit misissuinermi paasisat 2021 naannginnerani saqqummiunneqassapput. Suleqatigiissitsisut 100.000 koruuningajaat soorlu Inatsisartuni ilaasortap nutserneranut, sapigaqarnermullu suliaritinneranut oqarasuaammullu partiip aningaasaataannik atuivoq. Partiillu aningaasaatai sumut atorneqarnissaanut malittarisassaqanngimmat aningaasanik atornerluisoqarsimanersoq ilisimatuumit nalileruminaatsinneqarpoq. Qinersisartulli tullissaani qinersilerunik naliliisuujumaartut taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Partiit naalakkersuinikkut sulinermini aningaasat atorsimasatik pillugit Inatsisartut siulittaasoqarfiannut ukiut tamaasa nalunaartussaatitaapput. Partiinulli tapiissutit sumut atorneqarsinnaanersut erseqqissumik malittarisassaqanngitsoq partiinut tapiissutinut immikkut ilisimasalik nassuiaavoq. Rammerne er meget, meget brede. Sinaakkutikkaarujussuupput, tassalu ataatsimut isigigutsigu partiit aningaasat sumulluunniit atorsinnaavaat. Aningaasat namminermuinnaq atunngikkunikkit, soorlu angerlarsimaffimmi pequttanut nerisassanut allanulluunniit. Suleqatigiissitsisut aningaasaataat ilaatigut uippakajaarnermi oqaloqateqarnissamut, nutsernermut, oqarasuaammut, niuerniarnernut, biilit orserneranut atorneqartarsimaneri partiip iluani avissaartuussutaavoq. Aningaasanillu atornerluisoqarsimaneranut pasilliisoqartillugu tulliani qinersisoqalerpat taasisussat ilumut partiimut tatiginninnerlutik naliliisussaassasut ilisimatuup oqaatigaa. Hvis det sådan er rimelig klart, at de penge... Aningaasat atornerlunneqarsimasut erseqqilluinnarpat politiinut eqqartuussivimmullu tunniussinissaq periarfissaavoq. Aappaattut periarfissaasoq maanna pisumut tunnganeruvoq. Tassalu atornerluisoqarsimasoq amerlanernut erseqqissappat, taava tamanna partiimut qinersisutigut ersissaaq, tamannalu partiimut pillaataassaaq sakkortunerpaaq. Taamaattumillu partiit aningaasaataat sumut atorneqarnersut tusagassiuutit partiillu allat arajutsinaveersaartarnissaat pingaaruteqartoq Jørgen Elbæk Jensen oqarpoq. Det er da i hvert fald en god idé. Det er Isumassarsiatsialaavoq tusagassiuutit partiillu allat arajutsinaveersaarnissaat. Danmarkimi partiinut tapiissutit aamma annertunerusumik malittarisassaqanngitsut ilisimatuup oqaatigaa. Aningaasalli atornerlunneqarsimasutut nalilerneqarsinnaapput partiimut tunngassuteqanngitsunut atorneqarsimappata. Det, der i hvert fald ikke er partirelateret, det er, Partiimut attuumassuteqassanngilaq, aningaasat namminermut atukkat, soorlu angerlarsimaffimmi pequttanut ilaquttalluunniit sulinngiffimmi angalaqatigalugit, tassa atornerluineq ersarissoq. Partiilli siulersuisuuneri tassaapput partiip aningaasaatai eqqortumik atorneqarneranik nakkutilliisussat, soorlu partiimi siulittaasup aningaasat eqqortumik atornerai arajutsinaveersaarneqarsinnaavoq. Der har ansvaret for, at pengene Aningaasat eqqortumik atorneqarnissaannut akisussaapput. Taakkuuppullu siulittaasut allallu aningaasanik atuisut aningaasat ilumut naapertuilluartumik atorneqarnerannut nakkutilliisussat. Partii Inatsisartuni ilaasortaatitaqartoq ukiumut tunngaviusumik 850.000 koruuninik taperneqartarpoq. Ilaasortarlu ataaseq 275.000 koruuninik taperneqartarluni. Suleqatigiissitsisut decembarip qaammataata qiteqqunnerani ataatsimeersuarnissartik pilersaarutigaat. ሜካናይዝድ አባላትም ጥቃቱን መክቶ Etiopiap illersornissamut sakkutuui Tigrayip aamma Amharap killeqarfianiittut ukunani assani takusinnaavasi. Etiopiami nunap immikkoortuani Tigrayimi sakkuaattoqarnerani sakkutuujunngitsut hunnorujulikkuutaat ataasinngormat toqorarneqarsimassangatinneqartut inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffik Amnesty International taama ilisimatitsivoq. Etiopiap avannaani nunap immikkoortuani Tigrayimi sapaatip akunnerata siuliani sakkuaattoqalerpoq. Naalagaaffiup inuisa imminnut sorsuutinngujoornerini Etiopiami ministeriunerup Abiy Ahmedip nunap immikkoortuani Tigrayimi naalakkersuisut Etiopiamik sequtserisutut sisamanngormat pasillerpai. Saassussisimaneqarlugit sakkutooqarnikkut iliuuseqarfiginiarlugit aamma sapaatip akunnerata siuliani nalunaaruteqarnikuulluni. Of the Northern Command that faced gruesome Sakkuaattoqarnerani Etiopiamiut tuusintilikkaat qimaapput amerlanerpaartaat Sudanimut qimaallutik. Every instance of illegal voting. USA-mi præsidentimut qinersineq suli pititsivoq. Præsidentimut taasinerit naalagaaffimmi Georgiami kisinneqaqqissasut naalagaaffimmi nunami namminermut pissutsinut ministerip Brad Raffenspergerip pingasunngornermi oqaatigaa. Trumpimummi Bidenimullu qinersisut Raffenspergerip oqarnera naapertorlugu 14.000-iinnarnik nikingammata kisitseqqittoqassaaq. Georgiami qinersisartut sinnerlugit taasisartut 16-iupput, kisitseqqinnerlu qinersinerup inerneranik allaanerusumik takutitsissagaluarpat. There is no evidence of any of the assertions. Joe Bidenip præsidentimut qinerneqarneruneranik allannguingaarsinnaanngilaq. Nutaarsiassaqartitsiviummi AP-p naatsorsuinera naapertorlugu Bidenip qinersisartut sinnerlugit taasisartut 290-it pissarsiareerpai, præsidentinngussangaannilu 270-inik taaneqarsimanissaq pisariaqarpoq. We're gonna be back in the game. It's not American alone. USA-miiginnassaagut, USA-mi coronavirusi tuniluutipilooqqippoq. Marlunngornermi kisitsisit qiviaraanni 61.964-it coronaviruseqarnertik peqqutigalugu napparsimavinni uninngapput. Coronavirusimillu ullup ataatsip ingerlanerani tunillatsissimasut 140.000-it nalunaarsorneqarlutik. Naalagaaffiit ilaanni ima eqqugaatigipput, peqqinnissaqarfinni sulisut coronaqaraluarlutilluunniit sulisinnaanissaat akuerineqarluni. Nappaatip tuniluutipiloornera Oklahomami aamma annertuumik malugaat. Peqqinnissaqarfinnilu sulisut tulleriiaarisariaqalernissartik ernummatigaat. Our worst nightmare right now. Aarlerigisarput annerpaaq uaniippoq, nakorsat peqqinnissaqarfinnilu sulisut biilinik ajutoorsimasoq imaluunniit covidimik tunillatsissimasoq sullisissallugu toqqartariaqalersinnaammassuk. Between a patient in a car accident and a patient with COVID. Appat piniagaanerat novembarip aallaqqaataani aallartimmalli pisisartunit piumaneqaqaat. Piniartut ullormut pisarisinnaasaat 20-nut killeqarmata appasiniat ilaatigut utaqqilaartariaqartarput susaartoqarsinnaasarlunilu. Appalli pisiaralugit akisulaartukasiugaluartut erisariikkat piumaneqaqimmata ingerlaannaq pisiarineqartarput. Krøjeliorluta imminut. Qaqortumi innarluutillit najugaqarfiani Ivaaqami igasoq amerlanerarlugit appasiniartarsimagaluarami suli iluatsitsisimanngilaq. Tassa appasinniartaraluaratta appat angimerisassaanngillat inuit appatorusuppassinnermi. Taamaammat appanut taarsiullugu Ivaaqami najugallit aqqanillit unnugu ukuninnga qallunaaminertortariaqarput. Ullumikkut unnugu mitistaqarterniarput, kartoffeli rødkål miseralerlugulu. Appatertitsissamaaraluarama kisianni angimerisinnaanngilarput. Piumaneqangaarmata. Ullumili kalaaminerniarfimmut appasiniaq iluatsitsineruvoq. Appat. Appat erisarnikkut marluk, erisarneqanngitsullu marluk. Erisartarfimmi appanik erisartut ulappupput. Qaqortumi appat erisariigaq 90 koruuneqarpoq, erisarneqanngitsoq 70 koruuneqarluni. Ajorinngilara uanga orsussaq akisisarnermut taavalu piniarnerup ilaani imaannaanngitsoq ajarlutik silalut apeqqutaalluni ila taakku. Ajorinngilara uanga aki. Piniartut inuusuttortaasa ilaat ullumikkut erisartussaqannginnami akiginiagassaminik nammineerluni erisaleruttorpoq. Paqaqqaaq. Qanulikkaarpoq. Erisartussaaleqisarsimavorli. Ja, tassa erisartussat taakku apeqqutaanerpaasarami amerlanerit erisareernikunik piumanerusarami. Kisianni takkunnerani tamarmik piumasarpaat erisarneqanngitsut erisarnikullu. Piniartut ullormut appanik 20-raarsinnaatitaavoq. Uanga isummat ikipput. Appat amerlanermik amerlatsikkiartuinnarami pisassat amerleqqittariaagaluarput. Appanilli mamarisallit una appat assigiinngitsunik igariaaseqarlutik igasinnaasarpaat. Uanga appanik siatsisarpunga immikkut taava ilakka suaasalerlugit iggattarpakka. Appanngersulli appat qaqugukkut mamarnerpaasarnersoq aamma arajutsisimanngilaat. Appat mamakulooqaat. Puallalerpatagaa aamma mamakuloosaqaat. Qaqugu? Orsukkut. Naa. Nunatta takusinnerusortaani appat novembarip aallaqqaataani decembarip 15-iata tungaanut piniarneqarsinnaatitaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.